Enw'r ddrama wreiddiol yw Christmas is Miles Away, fe gan Chloe Moss. A mae wedi gosod yn wreiddiol Manceinion. Nes i ddod ar draws y ddrama yma pan o'n i yn y Coleg Cerdded Drama, o'n i'n astudio actio fy hun. Ac fel rhan o'r cwrs, chi'n gofyn wneud showcase. Ac wrth fi fod yn darllen, o'n i'n teimlo bod yng nghastio un debyg i castio Julie ar y pryd. O'n i'n licio y math o gymeriad oedd hi. Mae hi'n eitha gutsy, mae hi'n gry, mae hi'n licio dweud ei dweud, ond mae yna ochr eitha vulnerable iddi hefyd, ochr eitha annwyl. A hwnna nath ala fi i ddechrau, ond wrth i fi ddarllen y ddrama sawl gwaith, nath e'n haro i sut bydde fe'n hawdd iawn yn gallu bod yn digwydd yn Merthyr neu yn rhywle yn y cymoedd gyda y Pyllau Glo, streic y glowyr. Rhyw 2 flynedd ar ôl i fi ddarllen y ddrama yn wreiddiol, nes i gwrdd â Chloe Moss. Nes i ddweud wrth Chloe, I really like your play, you know, I think it could work in the valleys. They talk like us, do you know what I mean? A di fel, I think you're right. Why don't you do it? A wedyn, rhyw 8 mlynedd yn ddiweddarach, o'n i mas o waith. A ni'n meddwl, do be, fi yn mynd i roi tro yna fe. A gweld, oes na ieithwedd Gymraeg, y cymoedd, ysgolion Cymraeg o'r 80au sydd yn gallu ffitio mewn i batrwm iaith y cymeriadau mewn Saesneg. A wrth i fi wneud mwy a mwy o olygfeydd, o'n i'n teimlo, fi'n credu bod yna rhyw fath o potensial yn fan hyn. Chris i'n meddwl nes ti anfon nhw achos o ti'n ffeindio nhw'n ffynnu? Mae Luke, Christy a Julie i gyd ym mlwyddyn 11 newydd orffen eu tygau a mae yna haf hir o'i blaenau nhw. Mae Luke a Christy yn ffrindiau gorau a mae Christy yn hoff iawn o Julie Bridges. Dyw Luke ddim mor keen. Ni'n gweld nhw yn datblygu eu cyfeillgarwch gyda'i gilydd a sut mae Julie yn effeithio ar y cyfeillgarwch yna. A hefyd ni'n gweld nhw'n datblygu yn aeddfedu ac yn profi bywyd fel oedolion ifanc.